Хонги-Юртара Западни районе ахкан хана хӀанз кхоачам боацаш моттигаш нийслора. Бахархой дехарца юрта администрацес цхьа бутт хьалха цига дӀаболабар буро тохара болх. ХӀанз из гӀулакх эсадаьккхад ала йиш я. Тахан гӀишлонхой укх даькъа тӀа свет чуйолаш бар. Деррига балхаш эсадаьхача, 5000 гаргга сага ца хаддаш хӀанз ала шу хургья. Укхаза хьадаь белхаш да, е скважина, эрсий меттала аьлча, бурение скважины, е кӀоаргилаш 260 метр пробурить даь, цу чу турбаш Ӏочуяхийта, насос установить даь, кийчъяь яр, хӀанз укхаза хьабийха электрикаш ба. Цар дийна электричество подвести дергда, цул тӀехьагӀа дӀахо белхаш укхаза де дезаш да, ёмкость оттае еза укхаза, накопительный оал цох система, эрсий меттала аьлча. ТӀаккха ахкан заманча наха хий тоъац укхаза. Из хий ца тоандаь, тхо, оаха дийна, вай паччахьага каьхаташ яздаь, цар дийна тхона ахча выделить даь, е хӀанз юрта бахача наха хий хургдолаш хӀама да-кх оаха леладеш. Укх тайпара болх дӀаболабара бахархой раьза ба, хӀана аьлча зӀамига бераш долча фусамашка хий доацаш хилча чӀоагӀа Ӏаткъаш хулар. Ер хин болх чӀоагӀа дика болх ба, хий хилар доккха ниӀмат да-кх. Баркал ала лов. Керда бахамаш Ӏодехкача Юго-Восточни районе 3 километр хин турбаш Ӏояхкай. Цу тӀа из болх юха соцабе болаш бац аьнна белгалдир Экажкъонгий-Юртарча администраце кулгалхочун заместитель Мержоев Салмана. Северо-восточной части ер мо пробурить даь скважина я, цига ер мо белхаш да хьаде дезаш. Сохка дийна, Ачамборз болча, по трассе на Али-Юрт цига уже башня йистеяьнна сдать даьд оаха. Из наха хий хургдола хӀама да-кх оаха дагара къахьегаш укхаза леладер. Вахаре хий мел эшаш да кхетадеш, цох хьурмат деш хила беза бахархой. ХӀаьта хий ца хиннача моттигашка из чудиллача бахача наха цох бергбола хам боккха ба.